Kita mencek Megalodon yang sedang berjoget-joget atau apa, nggak tahu aku. Ini aja yang kayak. Tapi kok dibilang Megalodon? Gimana itu konsepnya? Ih! Lambai, lambai, aku tenggelam, aku dikejar paus. Ya ampun, dia mengejar aku dan dia kabur. Gak tahu, kejar manusia aja kabur, apalah. Kita, susah. Ini juga bisa. Alamak, kok aku di sini? Kok aku di sini? Kok aku di sini? Kok aku error? Kok aku macam ini? Lah, aku gak bisa gerak. Lah, kok gini? Guys, kalian tahu nggak epic? Ini kenapa nggak bisa dulu? Kita hapus aja blok. Blok yang kena ini. Bla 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 bla. Ngapain lagi? What? Tahu tiba-tiba bang teleport sendiri. Ini aku pilih madung. Madu dundung tak tentung prakuntung. Madu dundung tak tentung.